Sore guys, ini kita ada di salah satu bendungan di kota Demak guys. Ini kegiatan orang-orang kalau habis hujan tuh pada mancing guys, ya kan? Tuh banyak banget. Tuh di seberang tuh ada juga. Kalau habis hujan gini kan kegiatannya guys, banyak yang nyari ikan. Tuh ada yang dapat tuh. Tuh guys, makannya dia. Ikan paten kecil. Bendungan karet di salah satu kota di Demak guys. Tuh, banyak tuh yang mancing tuh.